Arthur Rimbaud. Une saison en enfer. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Ma bohème, je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'ai grogné dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Où rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Voyelle. A, noir. E, blanc. I, rouge. U, vert. O, bleu. Voyelle. Je dirai quelques jours vos naissances latentes. A, noir corset velu des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles. Golfe d'ombre. E, candeur des vapeurs et des tentes. Lance des glaciers fiers. Roi blanc. Frisson d'ombelle. I, pourpre. Sans cracher. Rire des lèvres belles. Dans la colère ou les ivresses pénitentes. U, cycle, vibrement divin des mers virides, P des pâtisses semées d'animaux, P des rides que l'alchimie imprime au grand front studieux. O, suprême clairon plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges. O, l'oméga, rayon violet de ses yeux. Une saison en enfer. Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armée contre la justice, je me suis enfuie. Ô sorcière, ô misère, ô haine, c'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie, sur l'étranglé, j'ai fait le bond sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leurs fusils. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongée dans la boue. Je me suis séchée à l'air du crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien, où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé, cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc. C'est récrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits et ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris. Mais, cher Satan, je vous en conjure, une prunelle moins irritée. Et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damnés. Mauvais sang. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne beurre pas ma chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes, les plus ineptes de leur temps. 2. J'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure. Magnifique, la luxure. Surtout mensonge et paresse.
J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tout paysan, ignoble. La main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle à main, je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre. Les criminels dégoûtent comme des châtrés. Moi, je suis intacte et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse, sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que la crapaud. J'ai vécu partout, pas une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne qui tiennent tout de la Déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un poids quelconque de l'histoire de France, mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qu'ils n'ont pas tuée. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait, maintenant, le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des routes dans les plaines souabes, des vies de Byzance, des remparts de Solyme, le culte de Marie. L'attendrissement sur le crucifié s'éveille en moi parmi 1000 féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les pots cassés et les orties, au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, reître, j'aurais bivaqué sous les nuits d'Allemagne. Ah, encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas plus loin que cette terre-ci est le christianisme. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille même. Quelle langue parlais-je? Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. La race inférieure a tout couvert, le peuple, comme on dit, la raison, la nation et la science. Oh, la science, oh, a tout repris. Pour le corps et pour l'âme, le viatique, on a la médecine et la philosophie, les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées, et les divertissements des princes et les jeux qu'il interdisait. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie, la science, la nouvelle noblesse, le progrès, le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres, nous allons à l'esprit. C'est très certain, c'est oracle. Ce que je dis, je comprends, et ne sachant m'expliquer sans parole païenne, je voudrais me taire. Le sang païen revient, l'esprit est proche. Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé, l'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine, que les villes s'allument dans les soirs. Ma journée est faite, je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons, les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout, boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ces chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes, retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques, sauvé. Maintenant, je suis maudit. J'ai horreur de la patrie. Le meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève. Le vice qui a poussé ses racines de souffrance à mon côté dès l'âge de raison, qui monte au ciel, me bat, me renverse, me traîne. La dernière innocence et la dernière timidité s'est dit, ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons, la marche, le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer?
Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quel cœur briserai-je? Quel mensonge dois-je tenir? Dans quel sang marcher? Plutôt se garder de la justice, la vie dure, l'abrutissement simple, se lever, le poing desséché, le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer. Ainsi point de vieillesse, ni de danger. La terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissée que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Oh, mon abnégation, oh ma charité merveilleuse, ici-bas, pourtant, de profondis domine. Suis-je bête? Je visitais les auberges et les garnis qu'il aurait sacrés par son séjour. Je voyais avec son idée le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur. Et lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, pas de nuit d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force, te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, comme une glace quand la lampe circule dans la chambre voisine, comme un trésor dans la forêt. Bonne chance, criai-je, et je voyais une mer de flammes effumées au ciel, et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites, pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pu comprendre et pardonnant, comme Jeanne d'Arc, prêtre, professeur, maître. Vous vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci, je n'ai jamais été chrétien. Je suis de la race qui chantait dans le supplice. Je ne comprends pas les lois, je n'ai pas le sang moral, je suis une brute. Vous vous trompez. Oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête, un nègre, mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous maniaques, féroces, avares, marchands. Tu es nègre. Magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde pour pouvoir l'otage ces misérables. J'en trouverai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots, s'ensevelit les morts dans mon ventre. Cris, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, cri, danse, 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 danse. Les blancs débarquant, le canon, il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. J'ai reçu au cœur le lot de la grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Je n'ai point fait le mal. Les jours vont m'être légers. Le repentir me sera épargné. Je n'aurai pas eu les tourments de l'âme, presque mort au bien, où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré couvert de limpides larmes. Sans doute la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture et l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis dans l'oubli de tous les malheurs? Vite, est-il d'autre vie? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu, chimère, idéal, erreur.
Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin, deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie. J'aimerai mes frères. Ce ne sont plus des promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. Dieu fait ma force et je loue Dieu. L'ennui n'est plus mon amour. Les rages, les débauches, la folie, dont je sais tous les élans et les désastres. Tout mon fardeau est déposé à pression sans vertige l'étendue de mon innocence. Je ne serai plus capable de demander le réconfort d'une bastonnade. Je ne me crois pas embarqué pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison. J'ai dit, Dieu, je veux la liberté dans le salut. Comment la poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté. Plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Je ne regrette pas le siècle des cœurs sensibles. Chacun a sa raison, mépris et charité. Je retiens ma place au sommet de cette angélique échelle de bon sens. Quant au bonheur établi, domestique ou non, non, je ne peux pas. Je suis trop dissipée, trop faible. La vie fleurit par le travail, vieille vérité. Moi, ma vie n'est pas assez pesante. Elle s'envole et flotte loin au-dessus de l'action. Ce cher point du monde, comme je deviens vieille fille, a manqué du courage d'aimer la mort. Si Dieu m'accordait le calme céleste, aérien, la prière, comme les anciens saints, les saints, des forts, les anachorettes, des artistes comme il n'en faut plus. Farce continuelle, mon innocence me ferait pleurer. La vie et la farce à mener partout. Où va-t-on? Au combat? Je suis faible. Les autres avancent. Les outils, les armes, le temps. Feu, feu sur moi. Là où je me rends. Lâché, je me tue. Je me jette aux pieds des chevaux. Ah, je m'y habituerai. Je serai la vie française, le sentier de l'honneur. Nuit de l'enfer. J'ai avalé une fameuse gorgée de poison. 3 fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent. La violence du venin tord mes membres, me rend difforme, me terrasse. Je meurs de soif, j'étouffe, je ne puis crier. C'est l'enfer, l'éternelle peine. Voyez comme le feu se relève, je brûle comme il faut. Va, démon. J'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur, le salut. Puis-je décrire la vision? L'air de l'enfer ne souffre pas les hymnes. C'étaient des millions de créatures charmantes, un suave concert spirituel, la force et la paix, les nobles ambitions. Que sais-je? Les nobles ambitions. Et c'est encore la vie, si la damnation est éternelle. Un homme qui veut se mutiler est bien damné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, dont j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis esclave de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur et vous avez fait le vôtre. Pauvre innocent, l'enfer ne peut attaquer les païens. C'est la vie encore, plus tard. Les délices de la damnation seront plus profondes. Un crime, vite, que je tombe au néant, de par la loi humaine. Tais-toi, mais tais-toi. C'est la honte, le reproche. Ici, Satan, qui dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Assez des erreurs qu'on me souffle, magie, parfum faux, musique puérile, et dire que je tiens la vérité, que je vois la justice. J'ai un jugement saint est arrêté, je suis prêt pour la perfection. Orgueil, la peau de ma tête se dessèche. Pitié, Seigneur, j'ai peur, j'ai soif, si soif. Ah, l'enfance, l'herbe, la pluie, le lac sur les pierres, le clair de lune quand le clocher sonnait 12. Le diable est au clocher à 7 heures. Marie, Sainte Vierge, horreur de ma bêtise. Là-bas ne sont pas des âmes honnêtes
qui me veulent du bien. Venez, j'ai un oreiller sur la bouche, elles ne m'entendent pas, ce sont des fantômes. Puis, jamais personne ne pense à autrui, qu'on n'accroche pas. Je sens le roussi, c'est certain. Les hallucinations sont innombrables. C'est bien ce que j'ai toujours eu, plus de fois en l'histoire, l'oubli des principes. Je m'en tairai, poète et visionnaire serait jaloux. Je suis 1000 fois le plus riche, soyons avares comme la mer. Ah ça, l'horloge de la vie s'est arrêtée tout à l'heure. Je ne suis plus au monde. La théologie est sérieuse. L'enfer est certainement en bas et le ciel en haut. L'extase, cauchemar, sommeil dans un nid de flammes. Que de malice dans l'attention dans la campagne. Satan, Ferdinand, court avec les graines sauvages. Jésus marche sur les ronces purpurines sans les courber. Jésus marchait sur les eaux irritées. La lanterne nous le montra debout, blanc et des tresses brunes, au flanc d'une vague d'émeraude. Je vais dévoiler tous les misères religieux ou naturels, mort, naissance, avenir, passé, cosmogonie, néant. Je suis maître aux fantasmagories. Écoutez, j'ai tous les talents et il n'y a personne ici et il y a quelqu'un. Je ne voudrais pas répandre mon trésor. Veut-on des chants nègres, des danses de houris? Veut-on que je disparaisse, que je plonge à la recherche de l'anneau? Veut-on? Je ferai de l'or des remèdes. Fiez-vous donc à moi, la foi soulage, guide, guérit. Tout, venez, même les petits enfants. Que je vous console, qu'on répande pour vous son cœur, le cœur merveilleux, pauvre homme, travailleur. Je ne demande pas des prières avec votre confiance seulement, je serai heureux. Et pensons à moi, ceci me fait peu regretter le monde. J'ai de la chance de ne pas souffrir plus. Ma vie ne fut que folie douce, c'est regrettable. Bah, faisons toutes les grimaces imaginables. Décidément, nous sommes hors du monde, plus chacun son. Mon tact a disparu. Ah, mon château, ma saxe, mon bois de saule, les soirs, les matins, les nuits, les jours. Suis-je là? Je devrais avoir mon enfer pour la colère, mon enfer pour l'orgueil et l'enfer de la caresse. Un concert d'enfer. Je meurs de lassitude, c'est le tombeau, je m'en vais au vert. L'aurore de l'horreur. Satan, farceur, tu veux me dissoudre avec tes charmes. Je réclame un coup de fourche, une goutte de feu. Ah, remonter à la vie, jeter les yeux sur nos difformités. Et ce poison, ce baiser 1000 fois maudit, ma faiblesse, la cruauté du monde. Mon Dieu, pitié, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché et je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Délire 1. Vierge folie. L'époux infernal. Écoutons la confession d'un compagnon d'enfer. Ô divin époux, mon Seigneur, ne refusez pas la confession de la plus triste de vos servantes. Je suis perdu, je suis saoul, je suis impur. Quelle vie! Pardon, divin Seigneur, pardon. Ah, pardon. Que de larmes, et que de larmes encore plus tard, j'espère. Plus tard, je ne connaîtrai le divin époux. Je suis née soumise à lui. L'autre peut me battre maintenant. À présent, je suis au fond du monde. Oh mes amis, non, pas mes amis. Jamais délire ni torture semblable. Est-ce bête? Ah, je souffre, je crie, je souffre vraiment. Tout pourant m'est permis, chargé du mépris des plus méprisables cœurs. Enfin, faisons cette confidence, quitte à la répéter 20 autres fois, aussi morne, aussi insignifiante. Je suis esclave de l'époux infernal, celui qui a perdu les vierges folles. C'est bien ce démon-là. Ce n'est pas un spectre, ce n'est pas un fantôme, mais moi qui ai perdu la sagesse, qui suis damnée et morte au monde, on ne me tuera pas. Comment vous le décrire? Je ne sais même plus parler. Je suis au deuil, je pleure, j'ai peur. Un peu de fraîcheur, Seigneur, si vous voulez bien. Je suis veuve, j'étais veuve. Mais oui, j'ai été bien sérieuse, jadis, et je ne suis pas née pour devenir squelette. Lui était presque un enfant. Ses délicatesses mystérieuses m'avaient séduite.
J'ai oublié tout mon devoir humain pour le suivre. Quelle vie, la vraie vie est absente. Nous ne sommes pas au monde. Je vais où il va, il le faut. Et souvent, il s'emporte contre moi, la pauvre âme. Le démon, c'est un démon. Vous savez, ce n'est pas un homme. Il dit, je n'aime pas les femmes. L'amour étant réinventé, on le sait. Elles ne peuvent plus que vouloir une position assurée. La position gagnée, cœur et beauté sont mis de côté. Il ne reste que froid dédain, l'aliment du mariage aujourd'hui. Ou bien je vois des femmes avec les signes du bonheur, donc, moi, j'aurais pu faire de bonnes camarades, dévorées tout d'abord par des brutes sensibles comme des bûchers. Je l'écoute faisant de l'infamie une gloire, de la cruauté un charme. Je suis de race lointaine, mes pères étaient scandinaves, ils se perçaient les côtes, buvaient leur sang. Je me ferai des entailles par tout le corps, je me tatouerai, je veux devenir hideux commun, mongol, tu verras, tu hurlerais dans les rues. Je veux devenir bien fou de rage. Ne me monte jamais de bijoux, je ramperai et me tordrai sur le tapis. Ma richesse, je la voudrais tacher de sang partout. Jamais je ne travaillerai. Plusieurs nuits, son démon me saisissant, nous nous roulions, je luttais avec lui. Les nuits, souvent ivres, il se poste dans des rues ou dans des maisons pour m'épouvanter mortellement. On me coupera vraiment le cou, ce sera dégoûtant. Oh, ces jours où il veut marcher avec l'air du crime. Parfois, il parle en une façon de patois attendri, de la mort qui fait repentir, des malheureux qui existent certainement, des travaux pénibles, des départs qui déchirent les cœurs. Dans les bouges où nous nous envirions, il pleurait en considérant ceux qui nous entouraient, bétail de la misère. Il relevait les ivrognes dans les rues noires. Il avait la pitié d'une mère méchante pour les petits-enfants. Il s'en allait avec des gentillesses de petite fille au catéchisme. Il feignait d'être éclairé surtout commerce, art, médecine. Je le suivais, il le faut. Je voyais tout le décor dont, en esprit, il s'entourait, vêtements, drapes, meubles. Je lui prêtais des armes, une autre figure. Je voyais tout ce qui le touchait, comme il aurait voulu le créer pour lui. Quand il me semblait avoir l'esprit inerte, je le suivais, moi, dans des actions étranges et compliquées, loin, bonnes ou mauvaises. J'étais sûre de ne jamais entrer dans son monde. À côté de son cher corps endormi, que d'heures des nuits j'éveillais, cherchant pourquoi il voulait tant s'évader de la réalité. Jamais homme ne pareil veut. Je reconnaissais, sans craindre pour lui, qu'il pouvait être sérieux danger dans la société. Il a peut-être des secrets pour changer la vie? Non, il ne fait qu'en chercher, ne répliquai-je. Enfin sa charité est ensorcelée, et j'en suis la prisonnière. Aucune être âme n'aurait assez de force de désespoir, pour la supporter, pour être protégée et aimée par lui. D'ailleurs, je ne me le figurais pas avec une autre âme. On voit son ange, jamais l'ange d'une autre, je crois. J'étais dans son âme, comme dans un palais qu'on a vidé pour ne pas voir une personne si peu noble que vous. Voilà tout. Hélas, je dépendais bien de lui. Mais que voulait-il avec mon existence terne et lâche? Il ne me rendait pas meilleur s'il ne me faisait pas mourir. Tristement dépité, je lui dis quelquefois « Je te comprends ». Il haussait les épaules. Ainsi, mon chagrin se renouvelant sans cesse et me trouvant plus égaré à mes yeux, comme à tous les yeux qui auraient voulu me fixer si je n'eusse été condamnée pour jamais à l'oubli de tout. J'avais de plus en plus faim de sa bonté. Avec ses baisers et ses étreintes amies, c'était bien un ciel, un sombre ciel, où j'entrais et où j'aurais voulu être laissée, pauvre, sourde, muette, aveugle. Déjà j'en prenais l'habitude. Je vous voyais comme deux bons enfants, libres de se promener dans le paradis de tristesse. Nous nous accordions.
Bien ému, nous travaillions ensemble, mais après une pénétrante caresse, il disait « Comme ça te paraîtra drôle, quand je n'y serai plus, ce par quoi tu as passé. Quand tu n'auras plus mes bras sous ton cou, ni mon cœur pour t'y reposer, ni cette bouche sur tes yeux, parce qu'il faudra que je m'en aille très loin un jour. Puis il faut que j'en aide d'autres, c'est mon devoir. Quoique ce ne soit guère ragoûtant, chère âme. » Tout de suite, je me pressentais, lui parti, en proie au vertige, précipité dans l'ombre la plus affreuse, la mort. Je lui faisais promettre qu'il ne me lâcherait pas. Il l'a faite 20 fois, cette promesse d'amant. C'était aussi frivole que moi lui disant « Je te comprends ». Ah, je n'ai jamais été jalouse de lui. Il ne me quittera pas, je crois. Que devenir? Il n'a pas une connaissance. Il ne travaillerait jamais. Il veut vivre somnambule. Seule sa bonté et sa charité lui donneraient-elles droit dans le monde réel. Par instant, j'oublie la pitié où je suis tombée. Lui me rendra forte. Nous voyagerons, nous chasserons dans les déserts. Nous dormirons sur les pavés des villes inconnues, sans soin, sans peine, où je me réveillerai et les lois et les mœurs auront changé. Grâce à son pouvoir magique, le monde, en restant le même, me laissera mes désirs, joie, nonchalance. Oh, la vie d'aventure qui existe dans les livres des enfants pour me récompenser, j'ai tant souffert, me la donneras-tu? Il ne peut pas, j'ignore son idéal. Il m'a dit avoir des regrets, des espoirs. Cela ne doit pas me regarder. Parle-t-il à Dieu? Peut-être devrais-je m'adresser à Dieu. Je suis au plus profond de l'abîme et je ne sais plus prier. Qu'il m'expliquait ses tristesses, les comprendrais-je plus que ses railleries? Il m'attaque, il passe des heures à me faire honte de tout ce qui m'a pu toucher au monde et s'indigne si je pleure. Tu vois, c'était le grand jeune homme entrant dans la belle et calme maison. Il s'appelle Duval, Dufour, Armand, Maurice. Que sais-je? Une femme s'est dévouée à aimer ce méchant idiot. Elle est morte. C'est certes une sainte au ciel, à présent. Tu me feras mourir comme il a fait mourir cette femme. C'est notre sort, à nous, cœur charitable. Hélas, il avait des jours où tous les hommes agissants lui paraissaient les jouets de délires grotesques. Il riait affreusement longtemps. Puis il reprenait ses manières de jeune mère, de sœur aimée. S'il était moins sauvage, nous serions sauvés. Mais sa douceur aussi est mortelle, je lui suis soumise. Ah, je suis folle. Un jour, peut-être il disparaîtra merveilleusement, mais il faut que je sache, s'il doit remonter à un ciel, que je vois un peu l'assomption de mon petit ami. Drôle de ménage. Délire 2. Alchimie du verbe. À moi, l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. Jamais les peintures idiotes, dessus de porte-décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéra vieux, refrains niais, rythme naïf. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de moueurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A, noir, E, blanc, I, rouge, O, bleu, U, vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits, je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Larmes. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, que buvais-je à genoux dans cette bruyère?
entouré de tendres brois de noisetiers, dans un brouillard d'après-midi tiède et vert. Que pouvais-je boire dans cette jeune oise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert? Boire à ces gourdes jaunes, loin de ma case chérie, quelque liqueur d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'auberge. Un orage vint chasser le ciel. Au soir, l'eau des bois se perdait sur les sables vierges. Le vent de Dieu jetait des glaçons au mar. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. Bonne pensée du matin. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier, au soleil des Hespérides, déjà s'agitent en bras de chemise les charpentiers. Dans leur désert de mousse tranquille, ils préparent les lambris précieux, où la ville peindra de faux cieux. Oh, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus quitte en instant le amant dont l'âme est en couronne. Ô reine des berges, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambours faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères, un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentant l'innocence des limbes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'agressait, je disais adieu au monde dans d'espèces des romances. Chanson de la plus haute tour. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie. Crainte et souffrance aux cieux sont partis, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. Telle la prairie à l'oubli livrée, grandit et fleurit, dansant et divrée, au bourdon farouche des sales mouches. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. J'aimais le désert, les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies. Je me traînais dans les ruelles puantes et les yeux fermés. Je m'offrais au soleil, dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche, aux glaces des magasins splendides, dans les salons. Fais manger sa poussière à la ville, oxyde les gargouilles, emplit les boudoirs de poudre de rubis brûlante. Oh, le moucheron enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache, et que dissout un rayon. Fin. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Mes fins, tourner, paisser, fin. Le pré des sons, attirer le gai venin des liserons, manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres d'église, les galets des vieux déluges, pain semé dans les vallées grises. Le loup criait sous les feuilles en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume, les salades, les fruits, n'attendant que la cueillette, mais l'araignée de la haie ne mange que des violettes. Que je dorme, que je bouille, aux autels de Salomon, le bouillon court sur la rouille et se mêle au cédron. Enfin, au bonheur, aux raisons, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. L'éternité, elle est retrouvée. Quoi, l'éternité?
c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des humains suffrages, des communs élans, tu voles selon. Jamais l'espérance, pas d'oriéture. Science et patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de satin, votre ardeur et le devoir. Elle est retrouvée, quoi, l'éternité? C'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux, je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale est la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblent dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leur autre vie. Ainsi j'ai aimé un porc. Aucun de sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi, je pourrais les redire tout, je tiens le système. Ma santé fut menacée, la terreur venait, je tombais dans des sommeils de plusieurs jours, et levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour les trépas, et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. De dû voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer, que jamais comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voisais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon vers. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent, douce à la mort, m'avertissait au chant du coq, ad matuninum au Christus veni, dans les plus sombres villes. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut, j'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun n'élude. Salut à lui, chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps, et disperser les efforts. Ô saison, ô château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château. Cela s'est passé, je sais aujourd'hui saluer la beauté. J'ai rêvé la nuit verte, aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur. La circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, parés aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers et de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasses ou pourries dans les joncs tôt léviathins, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants, glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise. Échouage hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, joie, les arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presque île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux, clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêlés, des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans laideur sans oiseaux, moi dont les moniteurs et les voiliers des anses n'auraient pas répéché la casse ivre d'eau.
libre, fumant, monté de brume violet, moi qui trouvais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture esquisse au bon poète, des lichons de soleil et des morves d'azur, qui courait, taché de lunule électrique, planche folle, écortée des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de triques les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rue des Béhémots et les maelstroms épais, fileurs éternels des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer, l'âcre amour m'a gonflé des torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse, lâche un bateau frêlé comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, aux lames, enlever leur silage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Michel et Christine. Zut alors si le soleil quitte ses bords, fuit, clair déluge, voici l'ombre des routes, dans les saules, dans la vieille cour d'honneur, l'orage d'abord jette ses larges gouttes, aux cent agneaux de l'idylle soldat blond, des aqueducs, des bruyères émaigries, fillets, plaines, déserts, prairies, horizons, sont à la toilette rouge de l'orage, chiens noirs, bruns pasteurs dont le manteau s'engouffre, fillets-leur des éclairs supérieurs, blonds troupeaux, quand voici nager ombre et soufre, tâchez de descendre et des retraits meilleurs. Mais moi, Seigneur, voici que mon esprit vole, après les cieux glacés de rouge, sous les nuages célestes, qui courent et volent, sur 100 Solognes longues comme un railway. Voilà 1000 loups, 1000 graines sauvages, qu'emportent, non sans aimer les liserons, cette religieuse après-midi d'orage, sur l'Europe ancienne, où 100 tordes iront. Après, le clair de lune, partout la lande, rougit leur front aux cieux noirs, les guerriers chevauchant lentement leurs pâles coursiers. Les cailloux sonnent sous cette fière bande, et verrai-je le bois jaune et le val clair, l'épouse aux yeux bleus, l'homme au front rouge, Gaule, et le blanc agneau pascal à leurs pieds chers, Michel et Christine, et Christ. Fin de l'idylle.